tere tulemast Hamburgi. Ma ei tea, mis see kell on. Kell on 10 läbi, pool 11. Ja lõpuks siis oleme jõudnud oma hotelli juurde. Kohe jõuame sinna sisse. Lähme sööme midagi, sest et mul on kõht nii tühi ja ma arvan, et Sonjal on ka. Ja siis tuleb Sonjal uneaeg. Ma arvan, et ma viskan ka pikali. Ja meil on siin ka üllatuskülaline, kes tuli Sonjat babysittima. Aga siis hiljem lobisen teiega, mis me siin siis teeme. Teeme teile kiire room-tuuri ära. See on tõesti väga kiire. Sealt on sissepääs. Siin on kapp peegliga. Siin on WC, vannituba. See on mitte midagi erilist. Meil siin Sonja läheb magama varsti, nii et meil on väga kiire. Siia toodi meile siis voodi Sonjale. Ja ma requestisin twin bedi, aga no vahet pole, need voodid on vähemalt eraldi. Ja tegelikult siia vist ei mahu ka nüüd, kui Sonja voodi on. Ja siin on siis... Vaade on väga tore mõest. No mina teed juba tapa. Kui ei oleks pilves, siis oleks väga ilus vaade vist. Aga me oleme Radisson Blu hotellis. See on kohe siin selle venue kõrval, kuhu ma siis homme õhtul lähen. Mul ei ole lihtsalt aega olnud rääkida sellest, aga see täna kindlasti tuleb, see tänase päeva jooksul. Ja siin on siis, ühesõnaga meil on kõik asjad juba laiali. Ja magama. Mitu tundi hiljem, ja mamma siin. Mitu tundi hiljem ja me oleme siin hotelli juures pargis, jalutame ühte poodi, mis ma eksprompt mõtlesin, et äkki see on siin Saksamaal olemas. Jalutame sinna poodi, siis lähme mis on see keskväljakule ja siis vaatame võib-olla veel midagi. No vahepeal on süüa vaja, aga ja mis me siis tegime nüüd vahepeal, kui ma näitasin room-tuuri, ma ütlesin, Sonja läheb magama ja ta magas 2 tundi 50 minutit, nagu vau. No samas, mida ma ootasingi, just et laps oli nii väsinud, ärkas nii vara hommikul on ja me tahtsime lõunat süüa, aga siin tehakse kõik restoranid 12 lahti. Ma olin nagu, me ei saa asja, mida me siis teeme, me ei saagi süüa, aga õnneks ma võtsin Sonjale mingi tuubipudru kaasa ja tal oli mingid puuviljad ja mingid näksi veel, et sai nii paljugi. Nii et nüüd linna peale tiirutame kuni õhtu ja uneni. Kuna Vapiano oli kohe siin samas selle poe kõrval, kuhu ma tahtsin minna, siis ja me oleme nii näljased, või mina vähemalt olen, sest ma olen söönud ainult hommikust ja vahepeal sain mingisuguseid puuvilju, mis olid Sonjale kaasa võetud. Aga nälg on ikka mega suur, kell on Eestis on 6 kohe. Nii et tellisime pastat. Ma võtsin suitsu lõhega pasta ja Sonja isa võttis ma ei tea, see on krevetid ja veis ja mingi siuke, siis Sonjale panin ka väikse taldrikukese kokku. Läksid käsi pesema. Siis kui tagasi tulevad, siis hakkame sööma. Siis lähme pärast linna. Nagu ikka lapsega süües väljas läheb mega kaua aega. Nii et õues on juba täitsa pime. Aga minu selja taga on üks shopping street ja tuleb siit ühineb teise tänavaga. Siin on ka mingid poed, aga siin ei ole nii palju neid. Ja me lähme praegu platsile.
praegu ilmaga on selles mõttes vedanud, et plusskraadid, natuke soojem ja lund ei ole nii palju nagu üldse, võrdlemisi polegi Eestiga võrreldes. Nii et väga mõnus väike vaheldus soojemat kliimat. See Raekoja plats on nii suur, või Raekoda tähendab. Raekoja plats ise on ka tegelikult mega suur. Aga ta ei ole nii armas nagu meie oma. Ja seal on üks kirik ka, mis on vaatamisväärsuste nimekirjas, nii et vaatame seda. Proovisin ühte huulepulka. Aga me tulime DM-i hoopis, sest mul tuli meelde, et mul on vaja Soonjale piima. Nii et me tulime siia. Siin me oleme siin lasteosakonnas. Võtame vajalikud asjad ja siis lähme jalutame need sedasi. Me oleme nüüd tagasi siin hotellitoas ja Soonja on oma isaga vannis. Või tähendab, Soonja on vannis ja ta isa on siis seal, teda valvamas. Ei ole koos vannised. Aga igatahes, mis me tegime? Me läksime ühte DM-i ja siis seal polnud piimasegusid ja kuigi minu meelest see oli väga suur DM, siis meile öeldi, et suuremates DM-ides on, siis me olime mingi okei, et kus näiteks ja siis umbes 13 minutit pidime kõndima järgmisesse ja põhimõtteliselt see oligi meie õhtu, et saime kõik asjad sealt kätte õnneks, et rohkem sellega seiklusi pole, nii nagu oli Horvaatias kõik päevad. Ja siis me ei hakanudki minema selle kiriku juures me kõndisime mööda. Aga me tahtsime veel ühte kohta minna, mingid vanad laohooned kanalites, mis on päris ilus oli piltide pealt, just eriti õhtuses tulede valguses. Et tahtsin seda minna vaatama, aga see on teisel pool, me kõndisime siis teises suunas, et oleks liiga pikaks läinud see jalutus. Soonja und ja seda kõike arvestades, nii et otsustasime täna siis tagasi tulla hotelli. Ja mul oli küll mõte, et tahaks täiega baari minna, mingi joogi teha ja nii, aga ma vist ei tee ikkagi seda. Ma ei viitsi seal üksiga istuda. Nii et ma arvan, et ma käin pesus ära ja põhimõtteliselt heidame kõik magama ära, sest et homseks on meil ka mingid plaanid. Ja miks ma tulin siia üldse Hamburgi, miks ma siia tahtsin tulla? Oligi see, et koomik Maksamini, kes on, ma ei teagi, Instagramis, TikTokis, kus iganes on näinud, tema reelse siis või TikTokke, just on ülihea. Ma ei tea, mulle ta nii kuidagi sümpatiseerib ja ta naljad on head ja kõike seda ja ta show ja kõik mulle hullult meeldib. Ja eelmine aasta suvel, kui ma olin Šveitsis, siis ma mõtlesin, et läheks Pariisi tema seda show'd vaatama, sest et ma tean, mul sõbranna on hästi tihti rongiga käinud Baselist Pariisis, kiire ühendus ja kõike seda. Ja siis, kui ma uurisin, palju maksavad rongipiletid, ma ei tea, kas asi oli selles, et oli suvi või just need päevad, ühesõnaga mega kallis oli. Ja ma ütlesin, okei, et see pole seda väärt ja pluss need piletid ise seal show'l olid ka täiega kallid. Ja siis ma olin mingi okei, ma vist seekord ei lähe. Aga mul jäi kripeldama see, et ma tahaks ikkagi minna. Ja siis ma vahepeal käisin ja vaatasin tema seal lehel, et millal need Euroopa show'd jälle tulevad, aga tal oli ainult Ameerika omad ja siis tulid need Euroopa omad välja ja need ongi ainult jaanuarikuus. Äkki veebruaris ka natukene, vist pigem mitte. Ja mulle sobis kas Amsterdam kuupäevaliselt või siis Hamburg. Aga Amsterdam oli see, et seal oli kõik välja müüdud juba. Ma ei mäleta, mis kuupäev see oli ja mis kuu oli. Ma tean, aprillis oli London, aga seal aprillis oli mu ema sünnipäeval täpselt, nii et ma ei taha väga eemal olla sel päeval.
nii et pressisin selle siis jaanuarisse ja sain selle siis teostatud niimoodi, et ma mingi nädal või 2 seedisin, mõtlesin, oh my god, et kes tuleb minuga, et nagu Sonjat hoidma on ju, ja ma kindlasti nagu see, et ma jätan ta vanematega, see ei ole variant. Sest et mu vanemad on temaga 5 päeva, kui ma olen tööl, siis need 4 päeva, kui ma oleks reisil olnud ja siis jälle 5 päeva, et see on nagu 2 nädalat. Ei, kindlasti kohe mitte. Et see oli nagu ainukindel, et Sonja tuleb minuga kaasa, aga kes veel tuleb, selles ma polnud nagu kindel. Ainuke variant samas, mis oli mõeldav, on ta isa, sest minu vanemad, nad on küll väga-väga abivalmid, aga nad ei ole nagu nii abivalmid, et nad tuleksid 3 päevaks kuskile teise riiki lihtsalt, et Sonja und valvata õhtul. Võib-olla mõned aastad tagasi mu isa oleks sellega nõus olnud, aga enam ütleb, et ma ei viitsi enam reisida ega midagi sellist, et tahan olla kodus ja rahulikult ühesõnaga. Ja siis ma võtsin julguse kokku, kirjutasin Sonja isale, ütlesin, et kuule, et siuke asi, et ma tahaks minna, et ma juba tahtsin tegelikult suvel minna, et kas sa saad mind aidata, et kas sa tuled Sonjat nagu babysittima põhimõtteliselt siis. Ja ta oli nõus. Ja muidugi põhiline põhjus oli siis see, et ta tõesti tahtis Sonjat näha. Ta tegelikult ka nagu mingi hetk mõtles, et Eestisse tulla jaanuaris, aga tal oli nii palju tööd. Aga kuna siia lend on palju lühem ja noh, ei ole nagu ajaliselt, ei lähe nii palju, et sul ei lähe pool päeva reisimiseks ja siis, et 3 päevaks lennata on ju, aga siia ta oli nagu nõus seda tegema, et ma ei tea, palju see võis olla mingi tund aega maksa, võib-olla see lend on ju Šveitsist Hamburgi. Et sellega ta oli nõus ja mul on väga hea meel selle üle, sest et nüüd mina saan täita oma ühte kinniseteed, võib-olla natuke kui unistus on ju, oma sünnipäeval, et homme, kui mul ongi sünnipäev, 16. jaanuar, siis lähen ma õhtul sellele show'le, mille üle mul on nagu väga cool. Ma ei ole väga mingitel kontserditel ega show'del ega midagi sellist, ma ei ole siuke käia. Väga-väga, ma ei tea, ma polegi vist kunagi käinud äkki mingil stand-upil, koomiku show'l, ma ei ole varem käinud, aga ma ei tea, kuidagi see mees. Noh, ilmselt oli ka selles, et mul oli nagu ükskord juba mõte minna ja see jäi tegemata ja ma ei suutnud sellest lahti lasta. Et ilmselt see oli ka nagu see asi, miks ma nii väga tahtsin siis siia tulla. Võt. Aga homme on siis uued tegevused, vaatame linna ka natuke valgemas, et täna oli selline, valges väga ei jõudnudki midagi, on ju, kuna siis kui oli valge aeg suuresti, siis me olime kõik siin hotellitoas, põõnasime või niisama puhkasime. Et ja mis veel, täna siis tuleme hotellituppa ja ümbrik on põrandal ja on teadaanne, et homme kell 1:30 ja kella 2 vahel toimub sireeni test. See on täiesti lõpp, nagu mu laps magab ju. Aga noh, siis on ta selleks ajaks 1,5 tundi maganud, et sellest peaks nagu enam-vähem piisama. Ja kui tal on väga kõva uni, siis eks ta korraks ärkab üles, nutab ja magab edasi, loodetavasti. Aga olgu, ma lähen vaatan, mis nad seal, Sonja on vist juba vannist väljas, räägib seal mama. Et lähen vaatan, mis nad seal teevad ja näeme teiega juba homme siis. Kes on väike boss? Tere hommikust ja palju õnne sünnipäevaks mulle. Muidugi sel ajal, kui te vaatate seda vlogi, siis mu sünnipäev on juba ammu läbi. Aga tänane hommik algas siis kell 5. Väike Preili otsustas, et temal on uni läinud. Aga mõtlesime kiirelt näita, mis me eile ostsime ja mis ma sünnipäevaks sain. Arvasin, et ma ei saa kingitust, aga ma sain ikka. Nii, eile sealt DM-ist, mis me ostsime siis neid piimasegusid valmis. Neid on veel kottides ja ühe tõi ära juba, siis ostsime siukse mahla. Meie mehega 2 peale jõime ühe ära. Või noh, mehega, Sonja isaga. Ja siis üks jäi nagu Sonjale ja siis meil oli kõrvavatte vaja. Põhimõtteliselt rohkem ei olnudki vist midagi. Ja siis sellest
Jacquardist. Sonjal on siis sihuke jänes, lapijänes ja no ta veab seda igale poole, see on ta lemmik ja nagu see meile kingiti, on ju. See on seesama firma, noh, suumi ära nüüd. Jacquardi, igatahes selline mõnus. Ja siis ma ostsin talle täpselt samasuguse, see oli viimane seal poes. Ma ostsin täpselt samasuguse, ainult et see jänes on sinine. Et seal ei olnud teisi variante, see oli viimane, nagu ma ütlesin, on ju, mingid kassiga olid ka, aga see lapp oli hästi-hästi suur ja see maksas 25 € ja need kassiga olid ka, ma isegi mõtlesin, et võtan talle ühe, aga kui ma nägin, et see lapp on nagu no ikka väga palju suurem ja siis ma mingi ei, vahet pole, me saame selleta hakkama. Lihtsalt ongi see, et see jänes nagu, see saab nii mustaks, kui ta veab seda igale poole, see on juba praegu ka just nagu hullult sitane. Et ma mõtlesingi, et ühe jätan vanemate juurde, ühe enda juurde, et no vaadake seda erinevust, noh. No ma saan aru, ajaga läheb ka nagu, aga jah. Ja siis sünnipäevaks LED. Ja siis Diori. Mis ma sain siis? Selline komplektike. Õnneks kõik asjad on alla 100 milli. Saan ilusti kaasa võtta. Mega nunnu näohooldustooted. Aga nüüd me lähme sööma hommikust. Hommikusöögi valik on siin mega hea ja mega suur, aga ma väga hulluks ei läinud, nii hulluks nagu see seal. See võttis kõike. Siuke hommikusöök mul, Sonjal on ka natuke kõike, jõub mahla. Nii et head isu. Aitäh! Vira ikka musta. Ostame piletid metroole ja siis lähme metrooga. Sõidame täna loomaaeda, või noh, see ei ole loomaaed, või noh, seal on loomaaed ka, aga me lähme akvaariumi osasse. Meil on vaja see lifti osakond leida, või seal on lift. Metrood on nii rõvedad minu meelest, nagu, ma ei tea, not my favorite place in there. Смотри, вообще не боятся. Сейчас как укусит. Väikese metroosõidu kaugusel ja olemegi jõudnud loomaaia juurde. 1 minuti pärast avatakse ja me lähme siis täpselt sinna troopika ja akvaariumi maailma. Et me sinna loomaaia territooriumile, nagu kus on need siis suured loomad puurides ja niimoodi, sinna me ei lähe. Lähme akvaariumisse ja troopika maailma. Ütleme niimoodi, et hinnad on päris krõbedad. 25 € on see troopikamaailm. Kui sa tahad minna loomade ja troopikamaailm, see on 45. Ja lihtsalt loomade kas on 19 kasvanud. Et tõesti Madagaskarski ikkagi tõesti. Vaata kui äge! nii või. Слушай, оригинальное сделано. Elavad siin vabalt. Ой, как прыгают. Kuigi sissepääs oli suht kallis, aga täiega väärt. See on nagu nii äge, nii ilus ja tõesti näeb loomi ka. Krokodilid olid nagu wow. Vaadake seda. Nii madu on seal.
ja me pole veel akvaariumiosani jõudnud, ehk siis kus need haikalad ja asjad on, aga me liigume sinnapoole. Ja me oleme siin olnud juba 35 minutit, me jõudsime täpselt kell 9, nii kui avati. Kobra on see. Nii, video. Ja siin on vist roheline uss, madu. Aga äge, täiega äge. Emme tuleb ka, jah. Смотри, какой. Nagu kuigi me tulime siia Sonja pärast, et tal oleks ka huvitav, et midagi sellist uut, siis tegelikult on mul juba suvest saadik olnud mõttes, et minna Helsingisse, sinna ka nagu akvaarium on seal, ja aga me kuidagi ei jõudnud selleni suvel ja siis juba läksid ilmad kehvaks ja siis ma olingi mingi, et vahet pole. Ehk siis see oli natuke minu soov ka, et akvaariumit külastada ja nüüd siin me saimegi koos kalakeste ja haide ja isegi veel vägevam, nagu see krokodilli asi, millest oli nagu ekstra vägev. Aga jah, poole tunni pärast umbes peaksin olema haide söötmine hakkama pihta, nii et siin ongi selline nagu istumisosa tehtud, et saab vaadata siis seda söötmist. Ma arvan, et me ootame selle ära küll ja siis hakkame tagasi hotelli poole minema ja huina, kus see Sonja? Me oleme siin söögikohas istunud juba tükk aega. Sonjale tellisime friikaid ja kala. Ei ole kalapulgad, nad nagu reaalselt kala on selles fritüüritud nagu. Aga me seda haidet söötmist ei läinudki vaatama, sest et mõtlesime, et kui me siin passime nagu, siis see oli juba nagu akvaariumi selle kõige viimane osa põhimõtteliselt, et meil polnud nagu kuskil veel aega viita ja tegelikult nüüd hakkaski pihta see vist või? Jah, 10-35 minutit tagasi, aga me sööme praegu. Et me ei hakka vist tagasi minema, et me lähme lihtsalt koju ära, sest et on vaja magama minna Sonjal varsti. Või lähme hotelli tähendab. Ja teine pool päevast me ei teagi, mis me, eks me lähme linna natuke, vaatame ringi veel seal. Ja siis õhtul lähengi juba sinna show'le. Ma ei tea, kas ma eile mainisin ka, et ma veits nagu kardan, või mitte, mis mõttes kardan, aga ma nagu arvan, et see ei tule nagu nii naljakas, kui ta võiks olla, sellepärast, et see, mis praegu Iraanis kõik toimub, need protestid ja rahutused ja lalala, et ta on pigem, kuna ta on ise iraanlane, see koomik, siis ta on pigem nagu sellel lainel kuidagi, et see, mis tema kodumaal toimub. Ja ta natuke nagu mainib seda, aga kindlasti terve show ei saa olla nagu sellega seotud. Ühesõnaga, aga et Sonja ja ta isa siis puhkavad mingi aeg ja ma lähen käin jõusaalis ära. Trenn tehtud. Väga stiilne. Aga mul on suva, mul on trenn tehtud. Nii, nüüd on magatud, trennis käidud või ma ei maganud, Sonja magas. Ja vahepeal eile, vist rääkisin ka, eile tuli siis teada, et tuleb see alarmi test, jumal, kui sul 10 minutit, aga õnneks ma suutsin nagu Sonjat kustutades hoida magamast teda
Ja nüüd päevavalges siis oleme jälle siin Raekoja juures. Ja me lähme mingite ladude juurde, mis on kanalis. Nüüd just Starbucks. Ja siia uused tuttavad. Ja lähme käime seal. Ja siis vaatame. Õhtul mingisse poodi tahaks minna. Sooniale tahaks tuidukaid osta. Või noh, et isa ostaks. Ja endale ka võib-olla midagi nipet-näpet. Kuigi mul mingid otseselt nagu midagi vaja pole, aga noh, kui midagi leian ilusat, siis võiks ju osta. Oot, et selline vaba kava. Ja õhtul, ma arvasin, et on 8:30 on see show, hakkab pihtas ka 9:30. Pole hullu. Ma ei ole üldse väsinud, mul on vist täiega mingi hyped, excited, adrenaliin on laes. Et ja, peame ilusti tänase päeva vastu ja homme lendame koju. Sain oma Starbucksi kätte ja oleme siin jalutanud juba natukene. Tahame minna mingite vanade laohoonete juurde. Ma ei tea, kas ma mainisin, ma ei mäleta. Ma olen lihtsalt ajus nii palju tegevust. Aga ma juba vist midagi näen. Päris äge tundub. Vaatame. Laolinn rajati aastatel 1883 kuni 1927, kui Hamburgist sai vabakaubanduspiirkond. Eesmärk oli võimaldada kaupade ladustamist ja töötlemist ilma tollimaksuta. Peamised tunnused on punasest tellisest neogooti arhitektuur. Hooned seisavad tammepostidel rajatud saartel. Kaupadeks olid kohv, tee, kakao, vürtsid, vaibad, mis tõsteti otse kanalitest ladudesse. Tänapäeval on siin muuseumid, bürood ja loomeettevõtted. Сонечка, папе пойдешь на ручки? Иди сюда. Папе на ручки, давай, иди сюда. Иди, опа. Ну, довольна? Пойдем. Мама устала, у меня спина болит. Tulime ühte bistroosse, mis oli siin samas kvartalis, sest et kui tunne, et Soonial on ikkagi nagu peaks midagi sööma. Ei pea õhtusöögini vastu. Et see oli ainuke söögikoht siin siuke mõistlik. Praegu sööb sibulat. Salati valik ja pitsa tuleb ka. Nii et sööme ja siis liigume edasi. Давайте маленькую принесу, давай, маленькую. Mine vaata, issi ostis sulle. Atlas Taxi, I'm afraid you use the services with someone else. Look, he would have stood there. Look at him. This guy. 3,000 people sat down. This woman. No! This is unbelievable. You know, I love Germans. I love the culture. I love the way they do shit.
I love how hardcore they are. I love how stressed they are. I love how serious they are. I love that shit. Somebody in this world getting work done. Everybody else. I think sometimes it's very good for your spirit to let go. Yeah. A lot of you, I can see there's a stick in your asshole. I want you to take it out and relax. When you're leaving, put it back in. You have a stick. Who says, yes, you do? Listen, I love you. I'm gonna change. See, now better, yeah? See, that's better. I'm gonna change your life. I promise I change everybody's life tonight. Can I borrow your stick from your ass? I need to put it in his ass. Now, baby, relax. You come late, and now you... That's Mr. Amini? What does that mean? His last name is Amini? Which one? Rostam. Can you send your Uber driver home? Buddy, this is not an interactive show. You just wait. I'll come. I know you guys have not been out of the house in a long time. The only event you've probably been into was an MMA fight, wasn't it? It looked like they went to one MMA fight, like, yeah, bro, fucking kick him, bro. I mean, kick him in the balls, bro. This is not that night, man. It's the night of love and respect and kindness. And if you fuck with me, I'm gonna send Dimis to hack into your computer. Yeah? And give you mushrooms. Fuck them up. Okay, I've got 2 seats empty here, 2 seats empty there, and 2 seats empty here, yeah? 2, 4, 6, 8. From the very last row over here, the top last row. Last row. 8 people slowly come downstairs and take these seats, yeah? If you have an empty seat next to you, give it to somebody. From the very top last row. Thank you. Anybody in the last row with the biggest tits, come down. Albanian titties, come down. Come, my brother, come, it's okay. I see a young kid here, yeah? I see a young kid. How old is he? Yeah. 14? Today, you turned 14? Oh, happy birthday, buddy. You're so cute. Well, what's your name? Daniel, you know it's an adult show, right? This show is for adults, and who are you here with? Oh, okay, your mom, your stepbrother, and your stepfather. They seem like very nice. They love you so much, and they know you're such a mature 14-year-old. Yeah, they're like, Daniel, you can handle this show. Yeah? Because tonight, my buddy, you're gonna grow really fast. Okay? You came in 14, you're gonna leave 24 years old. Buddy, this venue is 18 and over. You're not 18! You're not allowed in the building! My girlfriend, she's sitting in the car. I said if anybody has a serious question, you can ask, goes, is my anniversary? I wish the best for 2026 for everybody's here. And I really wish, my wish for this year is not for me. My wish this year is for all of us to grow kinder. I just hope all of us, no matter who you are, we grow kinder. The kinder we become, the better world we're gonna have. Yeah, it's really important. I think people that are committing these crimes, and I'm talking about all over, I'm not just talking about my country, the madness that's going on everywhere. If we're just better people, we cannot do this thing to each other. Yeah, and I hope that greed,
finds a balance, because no one needs all of this money and things to the point that they're willing to commit such crimes. We're better than that. We're better than that. On juba järgmine päev ja me oleme kodus tagasi. Kell on kell saab 4 juba. Kell saab 4 juba, ma teen siin süüa mega kiirelt asjadest, mis mul kodus on. Mingi riis, porgandid, triivisin, muna, praen paprikatsoon, tahad? Käed peseme ära, siis saad. Igatahes pean selle vlogi siin kodus ära lõpetama, sest et mul lihtsalt ei olnud aega seda varem teha. Eile kui panime Sonja magama ja ma mõtlesin, et ma tahaks, mul on tegelikult 1,5 tundi aega selle show'ni, et tahaks teiega rääkida midagi, aga siis ma läksin alla baari ja see oli seal pungil rahvast täis ja keegi mängis klaverit, ma mõtlesin, okei, no siit ei tule mitte midagi, mingit juttu välja, on ju. Mul ei ole kuhugi mujale minna ka. Võtsin seal ühe siis mokteili ja jõin selle ära ja läksingi juba siis kontserdile. Ja ma olin mingi, mis asja, et nii palju rahvast oli seal, et sisse pääseda ja kell oli nii palju juba, mõtlesin miks inimesed nii viimasel hetkel tulid, aga siis mõtlesin, ma tulin ka ju tegelikult. Aga see oli sellepärast, et ma ei saanud seda arvet kuidagi sealt baarist kätte. Pidin ise lõpuks kassa juurde minema mingi et ma tahan ära maksta ja ma tahan ära minna, vaata. Et ma ei arvanud, et nii kaua sellega läheb. Ja show ise oli väga võimas. Selles mõttes muidugi ma kujutan ette, et teda ei anna võrrelda mingi muusikuga, kui sa lähed kellegi kontserdile, sest on 2 täiesti eri asja, et muusika ise juba tekitab sinus mingid sellised mingid tundeid või sellised, et mingi ihukarvad tulevad, et kananahk tuleb peale või mingi selline. Aga koomikuga ei ole lihtsalt see nali on lihtsalt nii hea või siis näiteks üks kommentaar, mis ta seal, mitte kommentaar, aga üks olukord, kus oli üks poiss või noormees oli siis oma ema toonud sinna tema show'le ja ta emal oli olnud just mingi see infarkt ja siis, et sellest kus ma ütlen, kergemini üle saada või siuke, et mis ta rõõmustas, olidki siis tema need klipid, on ju. Ehk siis ma arvan, kas siis oligi TikTok või Insta või mis iganes, et mis kanalist pidi ta siis vaatas ta ja siis sellel noormehel oli see õde kaasas ja see õemees on ju, aga see pole oluline. Aga siis Max mingi, et et nii armas ja värki ja siis ta läks ja kallistas neid mõlemaid ja see oli ainuke selline asi, mis tekitas mingit emotsiooni sellist, et issand jumal, et ta on ikka nii armas inimene. Et ei ole lihtsalt üks suur nali, on ju, ütleme nii. Aga väga võimas, vahepeal isegi mõtlesin, issand jumal, et ma ei olegi Instagramis, ei scrolli tema kontot, vaid ta on päriselt siin minuga ühes ruumis ja mis siis, et ta on ühel pool saali otsa ja ma olen põhimõtteliselt viimases reast kõige taga lõpus, kus vähegi võimalik on. See oli siuke olukord, et ma ei olnud 100% lõpuni kindel, kas Sonja isa ilmub sinna või mitte. Kuigi ta ütles, ta tuleb, aga ta kordagi ei maininud mulle, et millal ta nüüd piletid oli ostnud või kas ta on ostnud ja niimoodi. Ja mõned päevad enne siis reisi ma lõpuks küsisin ta käest, et kas sa oled ostnud piletid ja siis ta mingi, mul on olemas. Ma ütlesin, okei, siis ma saan kindel su peale olla, et sa tuled. Ja sellepärast ma ei tahtnud panustada selle kontserti selle show pileti peale nii palju raha, et ma ostsin kõige odavama pileti. Kas oligi 30 € ja juba järgmine pilet oli minu meelest 70 ja siis ma olin mingi, et see on paar rida eespool, ma ei näe, et seal on mingit mõtet. Ja tegelikult oli ka see, et show jooksul Max kutsus 8 kohta olid täiesti vabad seal esimese 20 rea seas vist. Ja ta ütles, et inimesed kõige viimasest reast 8 tükki, davai, tulge siia ette, on ju. Ja siis mingisugused läksid seal ja siis ma mõtlesin, ma ei ole päris viimases ka, ma olen eelviimases seas ja mul ei ole mõtet selles mõttes sinna ronima hakata, et ma võtan ühe koha, kes üksik tuleb minu kõrvale, kõik on mingi paarides või sõprades või mingi sellised, või mitte kõik, aga 97% ma arvan inimestest olid ikkagi nii. Vot, aga ongi see vlog nüüd lõpetatud, räägitud ära see jutt, mis ma tahtsin teiega rääkida. Ja ma olen nii hea meel, see 35 on nii hästi alanud jällegi, et suur asi on ära tehtud. Ja veel üks uus kogemus minu jaoks panna magavat last lennukis riidesse, kombekasse ja saapad jalga. See on next level.
sellist asja ma pole veel varem teinud, nüüd on see tehtud, linnuki kirjas. Ei olegi nii hull, aga jah, challenge omaette ja siis veel võtame kott, aga selle kotiga õnneks üks mees aitas mind, nii et sain magavat last kanda, tassida välja lennukist ja üks mees aitas trepist vähemalt alla viia ja edasi tassisin ise seda kotti. Igatahes suur aitäh teile õnnesoovide eest, mis olid õigel päeval. Ma arvan, et siia alla tulevad ka mingid tagantjärgi. Kõigile suured tänud ja uute seiklusteni. Tšau!